lɔ, bï lɔ. Am cia nyɔk. Kalas, awaja. Ya lɔ̈ŋ gɛm abï ke miɔɔc. Lɔ̈ŋ de Sudan is there. Normal introduction. Muku karton ke la sabun. Bï kueen acän bï video dɔm. Bïk la dɔm. Kë ba lueel, aba lueel ke dɔm video. Kë ba lueel ɣɛn ba, abï video dɔm. Ke yen wɔ lui thïn ku malec. Bï jɔl wɔ ka. Wɔ cï bï jɔl wɔ thïn, ku kan ka jɔl wɔ thïn. Wɛ̈ɛ̈r riɛl. Ee yen yïn Sudan. Ke Abuɔdit. Okay, të cïn wɔ bɛ̈n thïn man ë të IDPs ka Abuɔdit. Kakuɔn cï ke bɛ̈i tɔ̈ tënë, a food items. A wäär ke nyïïr bär ëtï. Wäär lɔ yï kuïn Akuël Amanyuɔ̈n. Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ. Arëŋ Kany. Atɔŋ Agɔŋ Adiɛɛr. Acol Agɔŋ Agɔŋ. Ke ka kɔ̈k ke mat tënë. Ku yuk wɔɔk. Deŋ Akuëi, luelkï kënë akɔɔr ku kuny ye ŋö cï rɔt looi paan Bor. Ee kënë ka cïn wɔ keek bï juëër situation tɔ̈ baai. Gokï luel ɣo, wëu ke abuk ke tuɔɔc ku bä kɔc aa la tëë, kɔc guɔn ke paan Bor cï ya bɛ̈n. Mɛ̈thkuɔn kɔ̈k abï lɔŋ cïk mɛ̈thkuɔn kɔ̈k, aa wëu ken aa tääu thïn, lakin aa ka ke bɔ̈ në rin ke paan Bor. Ee kënë, yen ka cïn wɔ bɛ̈n tɔŋ week. So wɔ kɔc ke juëër en, wɔ kɔc kuɔn tɔ̈ aɣeer. Ya Mer Majak kë acï bɛ̈n, yen ka cïn wɔ ka jirkith ke dhet, dït ka ke cuk ke bɛ̈i, ke ke tem, Kënë ye cuɔl bun nɔŋ raan dek bun wei ye. Cuɔl bun ke kënë acuk bɛ̈i. Ku luŋ cuɔl de abiɛt, yen ye cɔl ginger. Wɔ cï awai acuk bɛ̈i cuɛl ke ŋuan. Wɔ cï adeth acuk bɛ̈i në cuɛl ke bɛ̈r. Wɔ cï thukar acuk bɛ̈i cuɛl ke dhïc. Wɔ cï ruth acuk bɛ̈i cuɛl ke bɛ̈r. Ruth ke kënë. Wɔ cï ke cäi acuk bɛ̈i adë. Ëna acuk bɛ̈i ake cäi kënë. Akɔrton ke rou. Wɔ cï biskuit acuk bɛ̈i kakë mïth. Kɔrton ke dhetem. Wɔ cï ciɛk amïth, acuk bɛ̈i kɔrton ke dhïc. Wɔ nɔŋ thabun, acuk bɛ̈i kɔrton ke bɛ̈r ke thirali ke dhïc. Cuɛl ke ugali ke 20. Ku jël aa kakë janjara ke dhïc. Ke kaka cuk bɛ̈i kakë, acï juëc arëët. Ali, ka cï kɔc bï lëu kedhie, lakin ë bäk nyic, mïthkuɔn tɔ̈ aɣeer pan Australia, ku jël aa nyïïr ke nyïïr Bor, acie lon acï kuɔ̈t ë cän röthii, ku bï kï kënë tɔŋ week. Ani akun keni, ku luelkï we nyïïr laar ke wën röthii lui kënë week, ba la yiën kɔc kuɔ kënë. Ku raan ë rïïr tëde, ku kɔc nɔŋ mïth, aa kek aa buk ëtɛ̈ɛ̈n, diäär liac. Kɔc cï cɔɔr ë yom kɔc cï cɔɔr, na nɔŋ raan cï cɔɔr yen ka bï miɔɔc awel. Kɔc cï dhiɔp aa kek aa buk amiɔɔc awel, cän acie kë bï kɔc lëu. But ai kɔn niɔp yïn Sultan, kek aa ke bï wuɔk keek. We bäk nyic, kɔc kuɔn aa we loor, ku acie nɔŋ këdït tëtɔ̈. Man yïn Sultan, yïn bï wɛ̈tdu aba jäl luel käŋ kaka cï ke juëër yïn ë. Ba jäl jam, ba kɔc ku jäl guɔ lɛc, kɔc käŋ bɛ̈n. Ayi. Ënë wɛ̈t wɛ̈t cï ca gam alɛɛc, ku jël ya kɔc ca kɛl yïn, ku ya ca lɛc. Ë ya lɛc nɔŋ jaŋ deŋ ciɛɛŋ kɔ̈u kënë kɔc tɔ̈ kënë yen ë nyïïr akëc kuɔc ya. Agɛ̈m kek alɛc lon cï looi. Na tak raan yïn ke kën alɛ̈k këde ku yen ke ŋic dhuruf, ku bï ku cɔk bɛ kuur ka lec raan ë mïth atɔ̈ kënë yïn. Adhil ba lueel aya. Ku ka yɔ̈ɔ̈k ke kɔc tɔ̈ bï. Ken kɔc niɔp ca bɔ̈ agut bï mïth tɔ̈ yïl, ë ya rïth yen kɔc röt riɛl. Ku na ye kɔc ke piɔ̈ɔ̈th gam wën, ka luel acïn cɔl kënë abuk yiën paan ë cɔl ŋɛk ku abï tɛ̈ɛ̈l ë ke wɔ rïth röt wadhia. Wɔ le wɔ kɔc ë bänykä, abï wek la gut, ë ye thok jal ayuɛɛr Amerika. Luel anɔŋ de, ye cɔl ŋö ability, ë ruɔ̈n. Ë kënë baai riɛl. Yen ka yen baai rɔt riɛth ëbɛ̈n cï raan gam piɔ̈u. Go käkua abɛ̈n. Ë nhiɛk gɔl wɔ ke bɛ̈n ë dheer, bɛ̈n ë yï bun këna biɛɛr, bɛ̈n ë adec, bɛ̈n ë thukar, bɛ̈n ë ruth, bɛ̈n ë biskuit, bɛ̈n ë ciɛk anyaar, bɛ̈n ë thabun, dek thirali, ku jël ya nyuɔl, ku janjäär. Abɛ̈n kedhie acïn cï yiën wɔɔk, cïn yïk yiën ba yen ka cï yiën wɔɔk, ka cïn kë ben rɔt wuɔ̈c thïn, wek cuk ke leec ba atɔ̈ wën wɔɔk. Wai kɔc ke Nhialic në kakäl tɔ̈ wɔ ke thïn. Ye löŋ lueel ë leec Nhialic awel. An jam we community cï cɔɔl ëköölë. Kɔc wɔ cïn mäŋ kɔc cï wɔ cɔɔl man cï ke bɛ̈ɛ̈i ku kɔc ke tak luɔi piɛth ë cï lueel piny nɔm ya Nhialic cɔp bic ba raan raan diɛŋ yïn. An jam aka buk amaŋ wɔ cïn ke kɔc këriëëc wëi aye tuɔɔc ku wëu aye tuɔɔc man tuɔɔc ku wëi ke kɔc mec ku kɔc thiɔ̈k buk ke loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ë one, ë one, two, one. Aywa. Amen. We ca muɔ̈th, we ca leec. Wun ɣɔn 91. Ë ka kïn mïthkuɔ ke bɛ̈i. Mïthkuɔ tɔ̈ ɣeer. Riääk acï thöŋ. Riäŋ kulɔn. 91. Riäŋ aman acï thöŋ. Nhialic ë we mïthkuɔ gur piɔ̈ɔ̈th aka boot acï ke bɛ̈i. Nhialic cï mïthkuɔ piööc ya, a mïthkuɔ bɛ̈i. So kɔc atɔ̈ America, Australia, abäk ya yɔ̈ɔ̈k ka we lec keek, we nhom ke, ka ŋë wet Bɛ̈nydït. Gam. Cï ke ya dhïc kalas. Aya dhïc mus. Aya dhïc mus. Aywa, kan pa bï. Ai, ke rut diäär ku kɔɔr. Ka kɔɔr ke wek lok bɛ̈n, wek bɔ̈ thɔ̈k. Awan yo. Aywa. Jam, jam. Amïth ke ciɛɛr. Wënden aliu. Wënden aliu, ka yen wɔ ke miɔɔc. Can a ka ke kɔn ya. Ke raan cï raan acï kuɛny wɔ, ke raan acï kuɛny wɔ. Bɛ̈r guaar, bɛ̈r guaar acol, bɛ̈r guaar acol. Ee yen ë lɛi. Wɔ lec mïth kuɔn tɔ̈ America. Akut lɔ̈ŋ tɔ̈ bï ŋal ke kuɔr bï dɔ̈ bɛ looi. Raan aye leec bï dɔ̈ bɛ mar. Man wɔ lɛc kek. Wë lɛc në wek. Rin ke yen Kërtho Bɛ̈nydït. Ɣɛn aŋiɛt piɔ̈u arëët. Kan kë cɔk wɔk aya Bor. Ku man cïn a Bor wa cɔu. Na cuk mïth kɔ̈k yïu, ke ke cïn aŋic. En ke këpiɛth. Nïn cïn mïth kɔn aŋic cï ke piɔ̈u yen ka cï ke wɔɔk yen ka yï ke wa loor. Awäc cï tɛ̈ guäär. Adïgï. Wɔk ber tek ciɛk anyaar. Amɛnh raan abï la rueth ca. Ku bok abok kën wɔɔk. Wëŋ töŋ tɔ̈ ë lɔ. Ake ɣet kït. Ku man thiöök meth abï röth cam, cie cï mïth cï piööc. Man ë wec ku lec wek mïth kuɔn tɔ̈ piny Amerika. Ku loor cï wek wɔ loor. Në man cï wek wɔ loor, daŋ kë ben wɔ jɔt yic State Jonglei. Wɔ cï bï bɛ jäl, acuk bï bɛ waar. Ku wɔ ke bï buk wär. Ku na tɔ̈ ke wɔ cök cï man, ke ye ŋö wɔ bɛ cä kök? Wɔ cï bï bɛ kök. Wɔ cï mïth kuɔ ke ŋeeny aka wɔ loor. Man ë wɔ tɔ̈ nɔm lääu yic. Kënë acie wɔ wa lɛc rin ke Nhialic. Cän acak ɣo kun dït cë man, en dai thïn, ka ye ŋɔ̈th bï a cam dïgï bï a mïth cam, en ba nyaar, dïgï de läm bï a cam. Wek bï ke ya thöl rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek ca lec arëët kë piɛth cäk looi, raan bï kuac cak yen abun bï a wut, raan bï kuac yen cam, bï a wut cam, bï a cam bï piŋ, bï a cam, bï cï kën jɔŋ jɔŋ raan bï kuac cï bɛ̈n, bï kuac cï bɛ̈n nyɔl wacin, cï raan bï wacou, akën mɛn bï thaar, ku man kɔn cï rɔt kën, acï bï bɛ dhiau man ke ya bï bɛ̈n kuɔl, bï ke lääu, acï bï lec. Amen. Ya Nhialic. Kë piɛth arëët kë bï wɔ, wɔ wek lec ku ke wek. Raan dɛ̈ wɔ ke kuc wek. Nyin ëman yen wek. Kë Nhialic bï ya kan tök kën wek bä. Lon cïr kënë. Acï wɔ piɔ̈u miɛt. Acuk ke lec. Ye wën Majök ye? Ë wën Majök, ë wën Majök. Baba. Aywa. Aywa. Yen kë thaap. Ɛn raan cɔl Abiɛl. Ɛn mɛn alɔŋ kɔc lec kɔn cï thiaak, alɔŋ kɔc yac. Mïth kɔn ke Amerika. Wɛl yïn nyin thïn. Acuk ke dhuɔl rɛɛc, cï piɛth cï kuɔny mɛ̈rken man ke bɔ̈ ke nyɔl. Ku cï ke ba bï dam kuc nhial, athiiken cï ke ba bɛ̈i bï. Yen acuk ke lec, bï Nhialic ke amɔ̈ny nhial athɛɛr. Aywa, wero. Raan tök ënë ca, raan tök ënë ca. Ee ŋa ke tök tök? Ee raan ke tök. Ee kë looi taba kanitha. Ye we, miɔc raan ë ca. Raan ku raan. Kɔn thabun dɔm. Bï ke miɔc kedhie dɔm. Thaa ya bï ke miɔc abï. Bɛ̈ɛ̈i ke ca. Yɔŋ ba lɛ̈k kɔc yïn cak. Yɔŋ ba lɛ̈k kɔc yïn cak, yïn cak ba ke lec. An kɔɔr video, wek mïth piɛth arëët. Ya cie raan tuŋ rɔt jɔl bï jam. Yan we mu wi. Wa kora bi jal. Amin. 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 Nhialic kën yïn mama. Amin. Rin ke Bɛ̈nydït. We bu we amu athɛɛr. Aku cï bu wo jal atök. Ake ka mu wɔ. Abu wo mu. Abu wo mu. Raan tök cï amu. Aka ka cï wo mu. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin.